Jotono no ani khapangni hamjakma, haino hai tini salo chwng tini class khlailai phinai semester 4 college o pori tongnai rokni bagwi unit 2 Mohajon Kusu chwng kothoma bwsano tini chenglainai. Chwng joto saimano norok bo syllabus philka khe srai srai khe norokni unit 2 o nuknai chwng thaibrwi kothoma bwsa tongmani no Hathai Rai, Mohajon Kusu, Swmai tei kaisa khe Choba Kaisani Ulo. Chwng tini salainai Mohajon Kusu kothoma bwsano twi. Mohajon Kusu kothoma bwsa abo swinai Swikwrwng Atul Debbarma. Swikwrwng Atul Debbarma Kokborok kokrwbaio kothoma bwsa swithani belai khe bini yak kumuni mari tongo. Abo simi ya, Kokborok kokrwbaio bini swijak 1980 kothomayung belai kotorma. Bini kothomayung rokno eba bini swijak rokno porikha kai kubui kubui no bini bisingtwi swijakni yak kumuni mari tongma rok chwng abo srai srai khe nugo, abo sana nangya. Chwng bijap rok porima bisingtwi chwng abono kaham khe sai manthango. Mohajon Kusu kothoma bwsano norok kaham khe porinani hinkha khe Toksa Ha Kaya o bijapno paidi, Toksa Ha Kaya, swinai Atul Debbarma. Tei obo karinai hinkha hwnkhe Hachukni Khorang Publisher, Krishnanagar, Agartala. Karijakmani bisi hinkhe 2006 February tal. Aphuru no o kothoma bwsano karijakmani. Bo o kothoma bwsano yapharmani hinkha khe oro swijak, ano kothoma khwna rwnai achwi achu songno, bini achwi achu songno bo yapharwi o bijapno swimani. O swikwrwng Atul Debbarma tabukni jorao bini bumung belai kuchugo, bo Doctor Atul Debbarma. Tabukni jora teibo chwng kaham khe sinani hinkha hwnkhe MLA tabukni je BJP sorkarni MLA chai tongnai bono o swikwrwng Atul Debbarma. Ang obo kisa norokni bwskango ang pori khwnarnani muchungo bini sinimung tei samungrok. Oro swijak tongo, Doctor Atul Debbarmano Kokborok kokrwbaio yasi kaijaknai samung tangma bai Tripura Sorkar Radhamohan Thakur Smriti Puraskar 2006 o rwui borom janokha. 2006 bisini 19 January Kokborok sal palaimani panda. Bo achaikha Teliamurani Brahmasora kamio 1964, 1964 bisini December talo. Buphani mung Ishwar Chandra tei buma wngkha Bidya Lakshmi Debbarma. Porimani puila kamini rwngnogo no chengo, aboni ulo Teliamura rwngnogo porimani ulo Agartalani Umakanto Academy o porio. Umakanto Academy ni swrwngmani ulo bo medical pass khlaikha Nagpur, Maharashtra ni Wardha Medical College o. Aboni ulo bo teibo child specialist khlaikha. Abono karwi bo Delhi University o LLB pass khlaikha. Bo tabuk Delhi sorkarni yaphao Chief Medical Officer ni wngwi samung tangwi tongo. Tabuk khe chwng saimano chini Tripura haphangni wngwi bo MLA. Achaima hani hakchalmao tongwi bo baithangni mani kokthai tei baithang omthai thwi kwlaima hani hakchalo tongwi kokthai tei kokrwbaini samung bai kubulwino tongo. Sak nainani khobwi juda juda samung palaimani bisingo jora kisa mankheno swinani achugo. Boni puila bijap kothoma bwsani thumjak Toksa Tiyari ongkhorkha. 1980 Mwchang Atul Debbarmani ulnwini bijap tai Toksa Hakaya ulthamni bijap. Chini o hani lukurokni tongmung chamungno twiwi jai khe uansugwi swijakma o bijap. Ahai khe chwng o Toksa Hakaya bijapni ukologo swijak mano. Tei kaisa ang norokno sai rwna naimani khai, O Toksa Hakaya mo kaisa kothoma bwsa bijap, o kothoma bwsa bijabo bebagwi kai thaisisa oro kothoma bwsa tongo. 11 ta kothoma bwsani bisingo Toksa Hakaya kothoma bwsa kaisa abo norokni fourth semester ni syllabus o dajak kha, chwng porani sep mankha, sana thangkhe chwng o bijap bisingo tongmani chwng jotono no kaham khe pai porikha khe teibo kaham hwnwi ang khai khe uansugo, norok jora mankha khe omorokno bo poriwi nadi. Phaidi chwng tabuk Toksa Hakaya kothoma bwsa ni bisingo no Mohajon Kusu, thaisingo ang se bul sajaka. Toksa Hakaya kothoma bwsa ni bisingo no Mohajon Kusu, o Mohajon Kusu no norokni syllabus o dajak kha, norok abono kaham khe porlainani wngthun. Tai ang o jora o norokni bwskango pori khwnariwano, obo kothoma bwsa kotormani bagwi salsa bai paiglak, ang salnwi khe obono pairwnani bagwi ang chaitogano, chwng tini khaksa porlaiano. Mohajon Kusu kothoma bwsa, o kothoma bwsa bisingo philka khe chwng tamo man hwnkha hwnkhe, Musungpha, Husungpha tei Satish Sarkar, o khorokthamni gwrwng chwng jotoni chwng tamo hwnwi bono kwbang khe borokni gwrwng nukjago. Musungpha hwnwi hwnkhe musungni bupha, musungni buphani bumung Husung. Husungpha, Husung hwnkha hwnkhe musungni bupha, Husungpha hwnkha khe Husungni bupha. Oro buphani bumung le khursajak kwrwi, tamo khe bono Mohajon hwnwi lukurok sinio. Abo chwng kothoma bwsa bisingo porikha khe chwng abo dak dak nukgano. Tamo khe norokno saiman rwnani bagwi ang puila o bumungrok khe sai rwkha, Husung, Musung tei Mohajon. Abo borokni nukhung kaisano chwng bisingo porikha khe abo dak dak nukgano. Kothoma bwsa bisingo swijak tongma khai, Musungpha jephuru buphani yakni nukhung yachakha, aphuru Husungphani nukhungni sal kwpal cholong laidrop wngkha. Hukba yakarwi ha bachanani Husungphano hogwi kheto panthor swnamna chengkha, drone kwnwini bara kheto bo bwslani yago yakarwi kwlangkha. Swraisa chwng obono porikha khe chwng sai mano. Musungpha, Musungpha bumung Husung, Musungni bupha Husung, Musungni bupha jephuru buphani yakni nukhungno bo ma yachago, barjano ma yachago, nukhungni joto samung humungni barja ma yachago. Aphuru Husungphani, Husungpha Mohajonni, Husungphani nukhungni sal kwpal cholong laidrop wngkha. Mane belai kuchuk kasajak, khasijak nukhung, chukjak, torjak, lokjak, luku bai bonijaknai, borom rwjaknai, abo hai kuchuk jorao thang sogwijak. Borok bobo hai khe samung humung tanglai hwnkha khe hukba yakarwi ha bachanani Husungphano hogwi kheto panthorno swnamnani chengo. Chwng chini okra chakra rokni khuktwi ba chini nai chuchu songni khugo tabukbo chwng swngkha khe chwng sai mano. Bwrwichwk bura okra chakra borom khlaijaknai borok rok, borok jora kaisa o borok aswk khe sak tharwi bolong kuthuk kuthuk no borok tanwi, hogwi, rogwi, panthor swbaiwi, khetorok swnamwi kwlangkha chini bagwi. Chwng tabuk je panthor kotor kotor manwi tongmarok, abo bebakno chini okra chakra song khlai kwlangbaimani mamang se. Aboni bagwi o kothoma bwsao bo swinai oborokno tisnani bagwi chaitokha. Aboni bagwino oro sao drone kwnwini bara kheto bo bwslani yago yakarwi kwlangkha. Bupha Mahajon thwinani swkang bwsla Husungno bini samung tanglamani bwthai sana thangkhe sompoti. Abo drone kwnwini bara, drone kaisa hwnkhe 16 kanino ek drone hwnjago. Mane 32 kanini slai phano kwbang kheto tei thaipung thaisuk bagan rok bwsla Husungni yago yapharwi kwlangwi mankha. Oro a kok kwchamno kisa phologwi sathai kwlaio. Husungphani siklani phan aphuru misi boyarni phan bai baksa. Twi hom hom Warwi phwranwi kheto swnamkha, sarwi phwranwi kheto swnamkha iko. Khapka jora utla je kok khlaimani no misi bai baiwi utla swbaikha. Bo haba khlaikhe bihik ayang huk khlaio. Nai bong nukhung bobo hai. Khoroknwino samung tangkwrak, khoroknwi swkang jorani borok joto se tangkwrak. Tini khwna chwrai achainai hinkhe tini hai salo bo bolongo thangwi bol rok tanwi, buphang waphang rok tanwi kheto hukni samung rok tangwi tongwi mano. Aboni bagwi chwng oro nukha, khaklap jora utla kok khlaimani no misi bai bai utla swbainai, yango bo haba khlaikhe bihik bo ayang huk khlaio. Abo haikhe borokni nukhung no borok tisamani. Muitu narwkdi, thopsa thopsa twi baino twiyung swnamjago, hadwlwi kolsa kolsa baino hayung naithok swnamjagwi thango. Jesa phano chwng khlaina thangkha hwnkhe chikonni simi no se. Kebo a kaisa gwnang wngwi manai kwrwi. Hai kheno kha bai khuk bai khe huk tanglai tongma jora bihik sak kuplung. Hugono tal pungyasani bwsa chwla bakha. Huchungo achaio hwnwi mung Huchung narwkjago. Huchungo achaio hwnwi a Mohajonni bwslani bumungno Huchung hwnwi narwkjago. Hai kheno bihik bwsaini mung Huchungma Huchung phal laio. Bwsani bumung baino ma babusong sinijago. Mwtwi phanani bupha, mwtwi phanani buma hwnwi. Oro bo obo haino Huchungma chwrai, chwraini bumung bai Huchungma, Huchungpha hwnwi buma buphasongni mung laikha. Bisi 40 swkangni kok, abo 40 bosor swkangni kok, o kothoma swijakma bai wngkhana abo. Huchungma aborokno tabuk muitu khlaikhe imang hai ma tongjago. Tabuk chwng saimano bongni tabukni je present situation, borokni bobo hai wngwi tong chwng abono kaham khe chwng bising rogo habwi naikha khe saimanano. Aboni bagwi norok kaham khe teibo saimana muchung khai ang norokni thani koio. Norok Toksa Hakaiya kothoma bwsano paidi a bijapno, abo Hachukni Khorang publisher o mano. Hwnkhe o bisingo je kaichisa je kothoma bwsa tongmani abo bebakno kaisa kaisa poridi, Mohajon Kusu kothoma bwsa simiya. Chwng nukha oro aswk kha bai khuk bai khe aswk samung kwrak tangwi ajimani drun kwnwini bara kheto thwiyasani ajilangwi bwslani yago yaphar kwlangmani. Abo kisani kok ya. A borokni kha tharwi, kha rwui, sak tharwi samung tangmarokno chwng tumungno bwkha bai gosiui naharwi mankha hwnkhe jagarok phalnanirok bwkhao belai kha raknai. Tiprasarok hwnkhe jaga jomio belai phalo, chwng abo jotono sai mano. Huchungphani uansukma kamini kubun borokni slai juda. Twima torwi twi kochok thangphuru bebak manwi khama phasing kochorwi twlango. Abo jotono sai mano. Phiya aboni phero bo baksa twisa kinaro khai twi tola kochokmani bising saka se toksao. Aro je manwi phai kwcha phaio abo khe tei kochokya, arono kwchai tong rwgo. Huchungphani uansukmung bo ahaino ulta uansukmung. Swngcharni borokrok tongtwi chatwi nwngo, chao, phego, tongo, thuo. Mai phaisa masa kaini chugo salo phatikta mai amtwiya. Tong kosong tongnai hwnwi hinphano o kothoma bwsao Huchungphani bisingtwi uansukmung kuthuk tei jora thai bai rwksaui khlaina nangmani rok kothoma bwsao kaham kheno phunukjak kha. Hwnkhe aboni bagwino chwng oro saimano Huchungphani uansukmung hwnkhe borok rokni uansukmung se tei kisa juda. Sao twi torwi, twimani twi kochogwi thangkha khe khama phasing twlangwi thangbaio. Hwnkhe naidi, chwng jephuru o twi kotor thangkhai nugo, baksa baksa hwnkhe twi khama kotor thamang thamangno tiyari hai khe guriwi baksa saka phasingo toksaui thango. Oro bo abo haino Huchungphani uansukmung a baksa koslokya saka phaising thangma hai, bororok je phaising uansugo bini abo uansukya. Aboni bagwino bo tini bini sak tharmung tei sak soimung tongma bagwino tini drone kwnwini slai phano kwbang bo ha ajiwi bwslani yago yapharwi kwlangwi thangmano. Khorok bwswk abo hai ma pha tong. Abo hai khe kwbang kwbang ha aji kwlangjakmani, rang puisa aji kwlangjakmani. Aboni bagwino chwng uansukthai. Warai kamio huchung phano kheto khaina lama phunuknai. Bongni kami hwnkhe Warai kami, huchung phano kheto khlainani bagwi lama phunuknai. Haba khaina bagwi lama sonai. Warai awarni ha bini yago bangma swk tei khoroksani yago phano bangya. Abagwino bo buiya bui bai mahajon pharjakha. Oi kamio bo hai mwtwi mung manai tei kwrwi. Abo bai kamini borokrok bono kisa musulaio. Chwng chini swngcharni tongmung chamung naharnai khe hwnkha khe jotono saimano. Achai phaikha hwnkhe bo salsa ma thwinai. Keboni bagwi phano thwiyani umor manya. Hayungo, hayungni raidano obo hai, nwng achaikhe ma thwinai, wngwi mano kebo swkang kebo ul. Tamokhe jotoni bagwino simalwngni hakor le tiyar tong. Tamokhai abo se chwng o swngcharo tongwi thanglai thani, chawi thanglai thani, baksa khe tonglai thani o. Kebono torwi thangkha khe naisik malaiya, khamailaimani kwbang, kung chukjalaimani kwbang, khairokmani kwrwi, abo hairok wngo, jai aborok to sai hamya, teibo abo saka khe tei kok pailaimung tonglak. Hwnkhe tini a Warai kamio bini yago, Mahajani yago ha bangma swk, tei keboni yago phano aswk bangya. Aswk kai kwbang. Aboni bagwino buiya bui bai bo Mahajan hwnwi bumung pharjago. Hwnkhe bono bui musumani bo kaisa kothoma tongo. Jethani phano thangdi, borok pal kuthumjak jagao Mahajan hwnwi ringjakhai saboni ba khatwtwng ma wngya wngno. Jotono karwi swkang achukthai rwjakhai saboni kung chukya tongno. Bazar hatio thangbo Mahajan hwnwi malkhungni swkangni achukthai yakarjago. Hatio jesa dukano phano thangthu, puila swkang achukna chair se bedokjago. Aboni ulo cha kuwai phatwi bedokjago. Tamo nang khuana simi se morokma khe tasa ta swngdi. Rang riyawi se tisai tubudi manwirok. Tei Mahajani bwswk saktharmung bini je tongmani bagwi bo tini lukurokni thani o Mahajan hwnwi ringjakha. Lukurok bai borom khlainani, borom khlaijakha. Je jaga phano thangdi, achukthai swkang yapharjago. Gari phano kadi, khulumjakha na, ba podre pod bini thani o abo hai chwng oro nugo kothoma bwsa bisingo. Boni bagwi ang khe hino swinai bini uansukmung, luku hodani uansukmung, bini uansukmung bai jora tongthai bai baksa gwdaljak uansukmung tongo. Hatio lamao malai khe tamo chakra, tamo chwrai, bebakno husung phano Mahajan hwnwino khulumbaio. Amchaini buiya bui kwrwi gwnang chwrai okra bini soimung tamo kebo sai maya. Mahajan hwnwino sini baikha. Nainaidi. Kwbangma kamirogo chwng nugo, baksa baksa chwng okra chakrokni bumung maya, bini bumung je ringjakmani, chwng a ringjakmani baino chwng bono sinilaiwi, yakhe ba podre pod khe chwng sai manlaio. Hwnkhe oro bo chwng nukha kothoma bwsa bisingo bo, bono hatio, lamao tamo, malai khe tamo chakra, tamo chwrai khonai, bebakno Mahajan hwnwino khulumbaio, borom rwlaio, buiya bui kwrwi gwnang okra chakra chwrai khonai, okra chakra rok simi sai mano chwrai khonai rok, mane bini soi bumung tamo kebo sai mano se kwrwi, Mahajan hwnwi se sini bai. Husungpha thwijak phuru khoroksa phano uansuk maliya, bo je doropsa kwlai thiyano hwnwi. Bini thwinani omor je wngya kho saimaya. Tamni hinmale thwinani omor je bwswk tabuk jora khoroksa phano soi khlai saimaya kho. Phiya bo aphuru bo yakung yakrak thang phai khlai tongkho. Aphuru bo bini khetoni muksa khulasa barima khosroma sawi mankho. A Mahajon husungni bupha, jephuru bo thwiyago swkangni kok. Bo aphuru bo, bo thwinani swkang bo bini bebak jaga biyango, bwswk biyango tamo tong, bebakno bini abo, tamo hwnai bo sai manwi tongkho. Aboni bising chwng sai mano bini thwinani omor wngya kho. Aboni bagwino bono at kaisa kwlai thwimani uanama sinsa wngjak bai sina. Tei nugo chwng thwimani salsa swkang bo hatio thangwi nukhungni manwi pai tubukha. Kwchangmani molni satung tunglwlwgo nokhla yakhung bowi rokoi tongmani. Awan sokran chamani twi kangjagwi nokni borokrokno twi san hormani. Twi yakar phuru nukha langma kwrwi khua wak. Naidi bahai khe thwi khna o Mahajon kusu. Bo je dino bini langma cholango, o swngcharno yakar lango, aboni salsa swkang bo, bo hatio thangwi nok nukhungni manwi khwnwi pai tubui tongwi mankho. Tamkhe thwimani wngkha bo kwchangmani molo thwio. Kwchangmani mol ba kisa umoro okra rok hwnkha khe nokhla rogo no satung tunglwlwgo lamthai rok bowi achuknani hamjago. Thik chwng oro bo abo hai nukha. Kwchangmani molni satung tunglwlwgo nokhla yakhung bowi bo rokoi tongmani. Hwnkhe aro tamo nukha awang sokran chawi twi kangjagwi nokni borok jephuru bono twi rwnani hwnwi phaikha. Aphuru nukha, bini langma kwrwi khua wak thwi thangjakha. Awang sokran jotono saimano. Twi kutungni sakao, twk, hani twk tepsao aro waruk bai keseng keseng khai wawi rwui sakao chini mairung guriyano rwui songmani ba thokmani ba ba chainani. Belai kothok. Hwnkhe a awang chawi bo twi kangjagwi nokni borok twi sanphuru twi rwphaikhe nukha langma kwrwi khua wak khai bo thwi thangjakha. Nokni joto borok khachik phaiwi kuthum laikha, buj maya bwsla bor saka tei bwrwirok chirigwi kap laikha. Diborni bising amchai pung thangkha husungpha thwimani kokmung. Wanjwi thuruk bebak phaikha bini kasto-o. O salo bini kena nangnai, musunai bebakno bono tisai saka. Baksa wanjwi thurukrok sakni pha thwijakma swk khe kap laikha. Sakni pha thwijakma swk khe kap laikha wanjwi thurukrok phaiwi. Misipni sakni yong thwkrok chawi se bwswk toksa toktwi thangwi tong. Aro misipni jeswk kaham wngo aboni slai toksaroknino naitukna nangya chathai mankugo. Ahaino husungphani slai bini kheto khlai chanairokni belai ok kwchang kugo. O borokrokni bagwi husungpha mai rwnai borokni khugo husungphani mungwi bolaima hopung sapung sawi bo sabaiya. Nainaidi. Chwng jephuru jotono huk haba tangwi chanai, samung khlai chanai, yakheba keboni nogo kamla khlai chanai, seleng khatiwi chanai, chwng abo haino, chwng le bigra khangra bosong jaba chwng ahaino. Kothoma bwsa bai ang khe chini obo kisa soljagwi tongo. Aboni bagwi nukha chwng oro swinai belai bini uansukmungno phunukha chini bwskang kaham khlaiwi. Oro bo samani misipni sakni yong thwkrok chawi se bwswk toksa toktwirok thangwi tong hwnwi sao. A misipni sakao kasawi toksa toktwirok bawi bongni aroni je bahai tongmani yongrokno borok sujik chawi se borok bwswk ok pungwi tong. Aro misipni jeswk kaham wngo aboni slai phano a toksa toktwirokno naitok nangwi chathai mano hwnwi sable. Abo haino Mohajonni aro tongwi samung tangnairok, sata bini muni mojuri hima ta bini seleng khatiwi bini aro samung tangnairok. Borok ayang uyang, ayang uyang samung naitugwi thangna nangya. Bini arono borok tonglaiwi hopung sapung samung tangwi borok bo bongni ok kwchangwi tongo. Borokni a bororokni bagwi a husungpha wngkha mai rwnai. Aboni bagwino bo thwimani bini a bororokni khugo Husungphani mungwi bolaima hopung sapung sawi bo sabaiya. Abo hai. Aboni bagwi chwng o kothoma bwsarokno belai uansuknani nango. Kothoma bwsarokni bisingtwi chwng kaham kahamno chwng sawi mano. Ang norokno thangnaini video o ang norokno saka, Kokborok kok rwbaini laibumao puila kothoma bwsa swijakmani abo bijap wngkha Nogendra Jamatiani Hathai 1978. Abo haino tini o Mohajon Kusu kothoma bwsa bo Toksa Hakaya mungwi kaisa bijabo je karijakmani 2006 February kwtal. Belai kheno tongthogo chwng tini aswkno wngsitun, bwskang salo chwng tei khaksa tongmano chwng khlailai phinai. Tamo khe muitu narwkdi, Mohajon bahai khe thwikha, chwng obono chwng swrwnglaiyano, o bijabo chwng mankha, norok oborokno kisa muitu khlainani wngthun. Biyang kwmai thangkha, kisa khe tongdi. Husungpha thwina swkang bwslano bo bwswk kheto yakarwi kwlangkha. Aborok chwng kaham khe porina nango. Aboni bagwi ang norokno koio, norok bijap paima khe teibo kaham, oborok porikhai teibo kaham khe sai manai. Bwskangni salo tei khaksa Mohajon Kusuni tongmani no ang norokno class khaiphinai, norok naisingwi tongdi class ni bagwi. Tini aswkno wngsitun, haino hai chwng bwskangni salo malailai phinai, jotono hambai rwino ang tabukni o class khaimani video no ang mwthaka.